Nyob zoo os tsoom phooj ywg, coj nej tuaj nrog peb tso pas ntses. No, dej tshwm hauv no. Nyob rau teb chaws no ces tsis yuav mus ntaus nram dej loj li nej teb chaws Amelikas os tsoom me phooj ywg. Ces peb tsuas tauv hais kuv, koj hais twg, peb tsuas tauv ua ib lub pas ces tso rau hauv ces mam muab tso xwb os. No na, thaum pw dej nqis tag lawm coj nej nrog peb mus saib seb puas muaj ntses. Tsaus ntej no kuv khawv qwj na, dej loj tsis tau tag tab sis khawv qwj taug ntug no. Cov qwj ces tuaj ntxhuab tag li. Nyob zoo cov me phooj ywg kwv tij neej tsa, leej twg pom ces nej caum saib peb os. Dab meej, koj tuaj tsis taus thiab koj mus tsis tau kev koj puas pom peb? Peb tso ntses na, peb tso hlab ntxoov lub pas ntses os. Koj mus tsis taus ces koj nyob hauv tsev xwb ces koj saib peb os. Koj hais tsis tau lus rau peb los peb hais ces koj mloog thiab koj tuaj saib os. Cov qwj, cov qwj tsis paub yog qwj li lawm. Peb tuaj tso txiv ntxawm lub pas ntses os tsoom phooj ywg, txiv ntxawm neej tsa na. No ces niam ntxawm cov pob kws os. Pub saum no ces nws cog cov tauj, lawv cog cov tauj pub nyuj pub twm. Pog zaum sab nram no, pog zaum nyob nram no. Nyob rooj teb no yuav noj ntses ces, ntxawm, eeb txiv hu koj. Thaiv, thaiv tso ntses ka. Peb teb chaws no ces yuav noj ntses ces yuav tau tauv dej ces yeej mam tso rau xwb, thiaj tau noj xwb, tsis muaj dej loj loj li nej teb chaws Amelikas na, es yuav mus nuv ntses lawm. Ho tuaj saib cov Hmoob Nyab Laj lawm, tej liaj tej teb tej pas ntses ces nyob li no xwb. Tsis tau los ntses ntawm koj ka? Tsis tau los ntses ka? Tab tom nws dej tseem ntau ntau. Tam sim no ces dej nqis tag, dej nqis tag ces peb txhom. Es twb yuav muab nws cov av pov tseg ne. Me tub, tus tsuag ntses coob coob os. Tshav kub kub es tsis ci li os. Thov tsam txhub cov ntses me no tham. Me tub, tau me no dab laug nqa lub thoob los rau. Ob ko, es muab txhom kiag mus mas. Xov peb tso ntses, tsim no dej nqig tag. Tsoom phooj ywg, Piam dhau tias ua hnub yuav cas qhuav tom no dej ntws tsis so li no. Me tub, koj txhom puas tau tus loj os? Tias muab txhom tus los koj nyias nqa mus tso tom tod kom tsis tuag rau coj mus yauv dej rau mas txhom yeej nqa mus noj xwb. Kom koj yeej nqa mus noj xwb os. Tub, coob coob os tub. Tau ob tug nkaus. Tsis pom nraub qaum ib leeg. Nws tias nws xav kom yus muab tuav rau nws pov. Yog los nws ntshai tias pem lub pas pem. Nyem taub hau, nyem taub hau.